Daima iyi niyet sahibi olunuz. Çünkü niyete riya karışmaz. Allah Teala kulunun iyi niyetine de mükafat verir. Seni üzüp incitenlere de ki, Rabbim unutkan değildir. Umudunu yıkma, Yusuf'u hatırla. Dert neredeyse deva oraya gider. Yoksulluk neredeyse nimet oraya gider. Soru neredeyse cevap oraya verilir. Gemi neredeyse su oradadır. Bir tek Allah'a yük olmazsın bu kainatta. Gerisi hep minnet, gerisi hep külfet. Kim bilir küçük bir iyilik kaç hastalığı, kaç belayı, kaç musibeti engelliyor. İnsanoğlu hala duamız kabul olmadı diyor. Ateş olmasaydı suyun kıymeti, yokluk olmasaydı varlığın kıymeti, imtihan olmasaydı hayatın kıymeti bilinmezdi. Şükredin. Elhamdülillah, çok şükür. Ey gönül, tenha bir yerde dilediğin kadar Rabbine ağla. Ama sakın ola tenha bir yerde ağlayan birine sebep olma. Elinden geleni yap, gerisini zamana ve Allah'a bırak. Kalbi güzel insan her zaman kazanır, unutma. İyi olun, iyileri kul değil, Allah ödüllendirir. Gam çekme gönül, konuşulmayanı da bir bilen, söylenilmeyeni de bir duyan var. Papatyalar koydum kalbime, umutlarla yürüyorum. Hayat zor evet, lakin yaşanacak güzel günler var, inanıyorum. Hiç konuşmazsın kimi zaman, yüreğinde fısıltılara karışan dualar vardır. Sizin için ismen dua eden insanlar varsa, mutlu olmak için başka bir sebep aramanıza gerek yok. Elbette Rabbim sabrını ölçecek, sonra geçmez dediğin ne varsa geçecek. Sabır ağır bir imtihandır. Ama unutma ki hükümde kesindir. Allah sabredenlerle beraberdir. Kan ve kemik tüm insanlarda bulunur. Farklı olan yürek ve niyettir. Bazen her şey kötü gider. Sırf Allah ile aran iyi gitsin diye. İmtihanın adı aşk olunca dile elhamdülillah yakışır. Elhamdülillah. Yüreğinde sevgi ve merhamet olanın dili de, yüzü de, gülüşü de güzel olur. Kimseden bir şey beklemeyin. Zira güzel şeyler Allah'tan gelir. Kalp Allah demezse ritmi bozulur. Allah, Allah, Allah. Kalbindeki güzelliği kaybetme, yüzündeki geçici. Hayırlısını istemek yetmez, kolayını da isteyeceksin. Çünkü hayırlısı bazen öyle zor oluyor ki hayırlısından da vazgeçersin. Yüreğinin hangi köşesine ağır geldin? Kalbine mi, canına mı? Yaşamak dedikleri bu işte. Ne yaparsan yap, önünde kader, arkanda keder, ikisinin toplamı bir hayat eder. Yüzünü göremeyen körlerle, sözünü duyamayan sağırların arasında kaldıysan, garipsin.
Öyle sessizce öldüm ki defalarca, hiçbir zaman anlaşılmadı yokluğu. Olmayan ne varsa ona takılıp kalıyoruz. Olanların da kıymetini bilmiyoruz, yok olana kadar. Gözünle bakarsan bana beni görürsün, gönlünle bakarsan seni görürsün. İnsanlar sahip olduklarının değerini bir türlü bilmezler. Güllere koşarken ayaklarının altında ezilen papatyalardan habersizler. Vicdan diyorum, herkeste olsaydı, belki de çocuklar daha çok gülerdi bu dünyada. Sevilen de sanıyor ki, seven hiç vazgeçmeyecek. Bazen insanın yüreğini acıtan şeylerden biri de ziyan edilmiş emekleridir. Çok pahalı ödedim inanmanın bedelini. İnsan sevdiğini özleyince gözlerinin içi üşüyormuş. Keşke geri alınan saatler değil, yıllar olsa. Ne çok öldük birazcık yaşamak için. Yarından bir şeyler beklemekle geçiyor ömrümüz. Hep yarınları bekledi bu insanlar. Geldiğini hiçbir zaman fark etmediler. İnsanın yaşı kaç olursa olsun ağlarken hep kimsesiz bir çocuktur. İnsan saramadığı yarayı saklarmış bazen. Bir gülüşün içine gizler bazen de derin bir sessizliğe. Sus, anlatma kimseye, anlamazlar halini, ah halini. Senden daha iyi bilen var. İyilere ağlar, kötülere güler, cahillere acırım. İçimde ölen öldü, kalan kaldı, ben aynı, ben aynı, ben aynıyım. İnsanı eksilten kaybedişleri değil, zannedişleridir. İnsan konuştuğunda değil, biri onu anladığında mutlu olur aslında. Bardağı yere at ve sonra ondan özür dile. Aslında onu kırmak istemediğini ve ondan tekrar su içmek istediğini söyle. İşe yararsa ben buradayım. Susamak ile susmak çok benzerdir. Birinde dilin, diğerinde yüreğin kurur. Aynalar türlü türlüdür. Yüzünü görmek isteyen cama bakar, özünü görmek isteyen cana bakar. Bazen insan hiç gitmek istemediği yerden gider. Vazgeçmem dediği şeylerden bir gün vazgeçer. İstenmediğini hissettiğinde ve en önemlisi de bu gitmez gözüyle bakıp her şeyi yapıp insana gitmekten başka çare bırakılmayınca gider. Zor zamanlar güzel kapılar açar, unutma. İçin yanarken üşümek, yüreğin kan ağlarken gülmek, özleyip de sevdiğini görememek, işte aşk bu olsa gerek. Gitmek istiyorsa bırakacaksın gitsin. Aklı seninle olmayanın bedeni yanında olsun ister misin? Ömür dediğin 3 gündür, dün geldi geçti, yarın meçhuldür. O halde ömür dediğin
bir gündür, o da bugündür. Aslında bütün insanları sevebilirdim, sevmeye senden başlamasaydım. Bugün bir şeyin anısı olacak ama neydi unuttum. Kim bilir, belki de sabah sabah yeniden açan umudun. Öyle herkesi sevmeyeceksin, seviyorum demeyeceksin. Seni seviyorum diyebilmek için gerekirse bir ömür bekleyeceksin. Aşk, herkesi ona benzetip kimseyi onun yerine koymamaktır. Sevmek, seviyorum demek değil, yüreğinde hissetmektir. Ve aşk, yanında olanı sevmek değil, bazen gelmeyecek birini beklemektir. Birini seveceksen, onu her şeyinle sevme. Çünkü bittiğinde onu unutamamana değil, unutamayacak kadar çok sevdiğine yanarsın. Kimileri seviyorum der, çünkü ezberlemiştir. Kimileri diyemez, çünkü gerçekten sevmiştir. Bilmelisin ki gerçek arkadaşlar arasına mesafe girmez, gerçek aşklarında. Her yürek sevebilseydi eğer, ayrılık hiç olmazdı. Her seven yürekli olsaydı zaten, aşk bu kadar basit olmazdı. İnsana en çok ne koyuyor biliyor musun? Yan yana oturduğun halde ona hiçbir zaman seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum diyemeyeceğini bilmek. Önemli olan bir omuza yaslanmak değil, o omuzda yaşlanmak. Gittin mi büyük gideceksin, ayrılık bile gurur duyacak seninle. Gittin mi ayakların onun yakınından bile geçmeyecek, gölgen bile kalmayacak ardında. Gittin mi onurunla gideceksin. Haklıysan gidecek, gitmişsen dönmeyeceksin. Bedenin yükünü ayaklar taşır, ruhun yükünü yürekler. Gözün arkada kalacaksa marifet değildir gitmek. Ona öyle nasıl bağlandın dediler, ben değil, o bağladı dedim. Ne kadar zordur aslında sevip de seviyorum diyememek, görüp görmemezlikten gelmek, yaşadığını bilip de benim için öldü demek. Var olan bir şey varsa o da yokluğun senin. Aşk sabahlara kadar uyumamak değildi aslında. Her sabah uyandığında yaşamaktan önce onun gelmesiydi aklına. Sebepsiz sevmektir aşk, nedeni olmadan bağlanmak birine. Hatta sarılamamaktır utançtan, çünkü utanmaktır sevmek aslında. Bir gurur, kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgi bulduğumda anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşımı kahkahaya çevirdiğinde anladım. Düzen bu, kadın ağlar, erkek bakar. Kadın duyar, erkek duymaz. Kadın sorar, erkek susar. Kadın gider, erkek içer. Sen şimdi yazdığım şiirleri kendi üstüne alınıyorsun değil mi sevgili? Sana kafiyeli cümleler fazla gelir. Satır aralarındaki boşluklarda oyala kendini. Kırılmasın diye üzerine titredim.
O hep üşüyorum sanırdı. Düşlere bile kar yağmazdı hiçbir zaman. Meydan savaşlarında korkular, aşkı ağır yaralamasaydı eğer. Yoksul düşmezdi yıllanmış şarap tadındaki şiirler böylesine. Kulağına okunacak biri olsaydı eğer. Seveceksen yalnız kaldığında aklına geleni değil, hiç aklından çıkmayanı seveceksin. Sen kasırgalara dayanmışsın, rüzgarla mı yıkılacaksın? Başka çaren yok yüreğim, dosta düşmana karşı ayakta kalacaksın. Hayat o kadar acımasız ki bazen doğru olanı yapmak için en çok istediklerimizden vazgeçmemiz gerekir, hayallerimizden bile. Rengi bile solardı düşlerdeki saçların zamanla. Tanımsız kokuları yastıklara yapışıp kalmasaydı eğer. Bir tek insanın bize iyi ki varsın demesi, var olduğumuz için mutlu olmamızı sağlar. Kibar olmak, haklı olmaktan daha önemlidir. Hayat şartları bizi ne kadar ciddi görünmeye zorlasa da, hepimiz çılgınlıklarımızı paylaşacak birini arıyoruz. Bazen tek ihtiyacımız olan bir el ve bizi anlayacak bir yürektir. Parayla klas insan olunmuyor. Gün içinde başımıza gelen küçük şeyler gün sonunda koca bir mutluluğa dönüşüyor. İnkar edip içimizde sakladığımız şeyler gerçekliğini kaybetmiyor. Asıl eksiklik, eksik olduğumuzu düşünmekti. Asıl eksiklik, çareyi başkasında aramaktı. Hayatın matematiği farklı. İki yarımı toplayınca bir etmiyor. İnsan tek başına mutsuzsa başka biriyle de mutlu olamıyor. Biriyle dalaştığımızda tek başardığımız onun bize daha çok zarar vermesini sağlamaktır. Öğrendik ki her yarayı saran zaman değil, sevgidir. Çabuk olgunlaşmak için zeki insanlardan çevre edinmek gerekir. Karşılaştığımız herkes bir gülüşümüzü hak eder. Hiç kimse mükemmel değildir. Hayat zorludur ama biz daha zorluyuz. Keşke kendini bırakıp gidebilse insan ama olmuyor. Gülümsemek daha güzel bir görüntüye kavuşmanın bedava yoludur. Hepimiz zirvede olmak istesek de asıl keyif oraya tırmanırken yaşadıklarımızdır. Zamanımız ne kadar azsa yapacak işler o kadar çoktur. Biliyorum suçluyum, razıyım cezama. Çalmadım, öldürmedim ama daha kötüsünü yaptım. Ne yaptım biliyor musunuz reis bey? Tuttum insanları sevdim. Bazen dur demek yetmez. Gidenin arkasından, giden mecbursa gitmeye ve sen mecbursan kalmaya hiçbir söz yetmez. Aşkları da ayakkabılarınız kadar itinayla seçmezseniz, tıpkı ayağınızda olduğu gibi yüreğinizde nasır oluşabilir. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yalan ayak koştuğunu anladım. Ben gidiyorum dediğimde gitme diyen birini değil, ben de geliyorum yalnız değilsin diyen birini istiyorum. Senden ayrılınca anımsadım dünyanın bu kadar kalabalık olduğunu. Günün aydın,
Akşamın iyi olsun diyen biri olmalı. Bir telefon çalmalı ara sıra da olsa kulağımda. Unutma, bir gün kaldığın yerden başlayacaksın, birisini bulacak. Önce korkacaksın eski acılara yakalanmaktan, biraz ürkeceksin. Ne kadar dirensen de nafile, insansın sonuçta, seveceksin, seveceksin, seveceksin. O da senin gibi seviyor mu dediler. İşte cevap veremediğim tek şey buydu. Uğruna bir şeylerden vazgeçeceğin insanı bulmak kolay. Ama hiçbir şeyden vazgeçmek zorunda kalmayacağın insanı bulmak asıl olay. Ekmeğe zam, tuza zam, doğruyu söyleyene dam. Bizimkisi bir aşk hikayesi değildi. Aşktı, bizimkisi gerisi hikayeydi. Aşkta önemli olan aynı elleri tutmak değil, bir ömür hiç bırakmamaktır. Kimi ölüler bize ne kadar yakın, yaşayanların birçoğu ne kadar da ölü. Anılarda kalırdı belki de zamanla ince bel. Namussuz çay bile ince belli bardaktan verilmeseydi eğer. Birine verilecek sevgin yoksa ona ümit dolu gözlerle bakma. Özür dilemek değil, affet beni diye haykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anladım. Uslu ayaklarla başlamış yolculuk. Yürülmez öyle, bazen durulur ve iner erenler katına yorgunluk. Kapanır sükûn üzere kitaplar. Yalnızlık öylesine bir çizgidir. İki nokta arasında kestirme. Kahveyle ve ayakların seni yürür, sen ayaklarını yürürsün. Bağrına bir sancı yapışır, düşersin yere. Kaldırırlar, bakarsın yüzlerine insanlar. Demek ki sen hala aşıksın. İnsanı herhangi biri kırabilir ama bir tek sevdiği acıtabilirmiş. Keşke kendini bırakıp gitse insan ama olmuyor. Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığını ta içimde hissetmek. Yormak istemiyorum artık kimseyi. Yorgunum zira. Kelimeleri yan yana getiresim yok kendimi anlatmak için. Yeni bir alfabe arıyorum konuşabilmek için. Hiç söylenmemiş sözler duymaya ve yeniden cümleler kurmaya ihtiyacım var. Yetmiyor bildiklerim. Vay, vay, vay. Yeter be. İstemiyorum artık kimseyi yanımda. Her gelen biraz daha acıtıp gidiyor nasılsa. Hayatımdan gitmeyi tercih edenler için dönüş seferleri sonsuza dek iptal edilmiştir. Keşke tanışmamıza hiç fırsat olmasaydı ve seni hayatıma şeker misali karıştırmasaydım. Gitmek gerekir bazen, fazla yormadan, daha çok bıktırmadan. Eğer vaktiyse ardına bile dönüp bakmadan. Bazen her şeyi unutup sadece sımsıkı sarılmak istersin. Ama bir şey hep engel olur. Nedir o biliyor musun? Gurur. En uzak mesafe ne Afrika'dır, ne Çin, ne Hindistan,
Ne seyyareler ne de geceleri ışıldayan yıldızlar. En uzak mesafe iki kafa arasındaki mesafedir, birbirini anlamayan. Ne yaman zor işmiş yonca yolması, bizim memlekette adam olması. Üç harf yan yana kaç şekilde gelir bilir misin? Aşk dersin, sen dersin, ben dersin, sen, ben, biter, biz dersin. Gün gelir, git dersin. Peki dur kelimesinden haberdar değil misin? Dur demeyi bilmez misin? Git demek kolay, dur diyebilecek kadar yürekli misin? Yaşadıklarını kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuma. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömür. Sana ihtiyacım var gel, diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. İnsanın olabileceği boyuta engel olan ne kadar unsur varsa ben buna öfke duyuyorum. Ne hayır gelir öğüttüğü undan, sunmadığı sonundan, taşımasıyla dönen değirmeni. Kendi elinle kazdığın kuyuya aşk ufacık bir taş atmaktır. Gürültüsü büyüyünce sessizliğin marifet yosunlar gibi susmaktır. Tek başına ayakta durabilecek kadar güçlüysen yanında tutanlar varmış. Neden hiç yalnız kalmadığını anladım. Yaşamayı bu soğumuş cehennemde ölü bir dost gibi içim titreyerek değil sade, yaşamayı yaşamak istiyorum. Geldiğin kadar değil, göründüğün kadar mutlusun. Ve sakın unutma, gittiğin kadar değil, hak ettiğin kadar unutulursun. Sen gittikten sonra yalnız kalacağım. Yalnız kalmaktan korkmuyorum da, ya canım ellerini tutmak isterse? Bir insana zorla sevdiremezsin kendini. Bana güven diyemezsin. O bunu hissetmiyorsa tek bir söz söyleyebilirsin. Sen bilirsin. Evet sevgili, kim özlerdi avuç içlerinin ter kokusunu? Kim uzanmak isterdi ince parmaklarına? Mazilerinde görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık etmiş olmasalardı eğer. Öyle sevmelisin ki beni, bırakıp giderken hayatı, sadece mutluluk olmalı yüzümüzde. Birbirimizi sevmenin gururu olmalı her şeyde. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Ölürcesine isteyen beklemez, sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi. Beni affetmeni ölürcesine istediğimde anladım. Bilmelisin ki yüreğiniz ne kadar kan ağlarsa ağlasın, dünya sizin için dönmesini durdurmuyor. Uykusuzluklar yıkıp geçmezdi, kısacık kestirmelerin ardından dokunulası ipekten bir o kadar uzakta olmasaydı eğer. Gidene söylenecek söz yok, sevse zaten gitmezdi. Ama gelene de pek sevinmemek gerek, çünkü o da başkasından geldi. Hayatına girmek isteyene
tam zamanında açmalısın kapını ve tam zamanında çıkarmalısın sevginden şımarmaya başlayanları. Var olan bir şey varsa o da yokluğun senin. Kahvaltıdan da önce sigaraya sarılmak şart olmazdı belki de, dev bir özlem dalgası meydan okumasaydı eğer. Her şeyin kadar değil, değeri kadar seveceksin. Çünkü beklentin ne kadar çok olursa o kadar kırılırsın. Gitmek unutmak değildir. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Aklında gözlerin varken sen buna gitmek mi diyorsun? Hayattan aldığım en büyük ders, sevgisiyle karşında sapasağlam durmayan birine asla yaslanmayacaksın. Unutma, onu artık unuttun demek bir kez daha hatırlamaktır aslında. Bir hayli kırgınım, beni anlamadığın kelimelerin aslında her şeyi anlatıyor oluşlarına kırgınım. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucunu ısırırken, her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Ah be dünya, sen dönüyorsun onu anladık da, bu insanlar senden daha hızlı dönüyor, hem de ortada hiçbir yörünge yokken. Çok sahiplenmeden seveceksin mesela. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de hep senin kalacakmış gibi. Ne sahip olduğundur hayat, ne de umdukların bunca zaman. Yüreğin kadardır hayat. Seviliyorsan renkli, seviyorsan siyah beyaz. Gerçekten seviyorsan hiçbir şeyi mazeret etmeyeceksin. Gerçekten seviyorsan eğer sonuna kadar değil, sonsuza kadar seveceksin. Aklında bulunsun sevgilim, sen beni kandırmadın, ben inanmayı seçtim. Git demek kolay ama gittikten sonra üzüleceksin. Eğer git diyebilecek kadar güçlüysen, hoşça kal deyip susmasını da bileceksin. Sade yazı yazarken değil, konuşurken de hep çifte dikiş vuracaksın, anlama. Dikişin biri bugün için ama asıl önemlisi öbür dikiş kalacak yarına. Ne geçmişe saplanıp kalacaksın, ne de geleceğin düşlerini kuracaksın. Ömür dediğin şu andır, onu da hak ettiğin gibi yaşayacaksın. Güle sormuşlar neden dikenlisin? Beni yalandan değil, gerçekten seven tutabilsin diye. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım. Belki de insan sevmeyi bilmediğinden değil, sevgisine layık biri olmadığından yalnızdır. Boş boş seviyorum demekle olmaz. Göstereceksin sevdiğini, hissettireceksin. Yapamıyor musun? O zaman yoldan çekileceksin. Anladım ki aşk, her iki tarafı da mağdur eden, yürekte izinsiz gösteri yapan, mutluluk karşıtı bir eylem. Bir insanı herhangi biri kırabilir ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anladım. Sevgili dediğin koluna değil, yüreğine yakışmalı ve öyle gelip geçici bir heves değil, sonsuza dek nefesin olmalı.
Gururunu içe sayıp dön demezsen, her gün arkasından bakmakla yetinirsin. Dört tarafı hüzünle çevrili yara parçasına aşk denirmiş. Yüreğimin coğrafyasına düşünce anladım. O kadar önemli değildir bırakıp gitmeler. Arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer. Anne karnına sığarken dünyaya neden sığamadığını ve sonunda 1 metrekarelik yere sığmak zorunda kalacağını fark etmeli insan. Gözlerimden tut da ciğerime kadar kırgınım. Biraz değiştim. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar değiştim. Unutamadığım sözlerin arasında sıkışıyorum. Bir yanım kendimi kolluyor, bir yanım seni. Ben benimle savaşıyorum, seninle değil. Sonucu kılıcı kuşananından belli olan bir savaşın ne kazanabileni ne de kaybedeniyim. Sorun değil. Bilinmedik bir hüzün var içimde, bir gariplik. Anladım ki ya ben fazlayım bu şehirde ya da biri eksik. Yalnızım çünkü herhangi biriyle değil, beklediğime değecek kişiyle devam etmeliyim bu yola. Bilir misin ne zordur severek yaşamak, ona benimsin diye sarılamamak. Ne zordur hep yakın hissedip aslında ondan uzak olmak. Yüz kızartıcı bir suç değildir hırsızlık, çalınan birinin kalbi ise eğer. Acılara bakıp da küsme sevdalara, gavura kısıp da oruç bozulmaz. Sök at kafandan acabaları, kemik aynı yerden 2 defa kırılmaz. Galiba yoruldum, her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Kendimi her kaybettiğimde seni de kaybediyor olmaktan yoruldum. Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen hiç benimle olmadın ki. Ya aklım başka yerdeydi ya yüreğim. Öyle parçalandım ki ömrümde. Sevgiyle öfke arasında sevgimi öfke vurdu, öfkemi sevgi kaçırdı. İçim parçalandı arada. Değişmek zor ama bazen aynı adam olmak daha zor. Hayat öyle yüklenir ki ne kalmak istersin ne gitmek. O durumdayım işte. Korkulacak bir yanı yoktur aşkların. İnsan bütün derilerinden soyunabilseydi eğer. Aşk kelime değil bir cümledir. Kurmak içinse özne ile yüklem değil 2 yürek gerekir. Kural bu. En çok seven hep en önce terk edilir. Unutma, vedalar acıtsa da bazen gitmek gerekir. Çok çalıştım gitmeye de kalmaya da. İkisi de aynı acı, ikisi de rezil. Daha önce de gitmiştim ama böyle kalarak değil. Memnun olan yok hayatından. Kiminle konuşsam aynı şey. Her şeyi, herkesi bırakıp gitme isteği. Bazen zordur dönmek ya da her şeyi unutup gitmek. Anladım ki insanı en acıtan şey sevilmediğini bilmediği halde delicesine sevmek. Küçükken annem yerde ekmek görünce yükseğe koy kuşlar yer derdi. Sevdiklerimizi hep yüksekte tuttuk. Acaba kuşlar mı yedi?
Fukara bir midyeden başlayan deniz nasıl da büyüdü, mavi oldu. Oturmuş yere hanım hanımcık ölümün ayaklarını yıkıyor. Bir hayli kırgırım kim olduğunu, neden olduğunu bilmeden, belki hayata, belki kendime, belki de dilimden düşmeyen keşkelere. Umursamıyorum artık hiçbir şeyi ve istemiyorum kimseyi yanımda. Her gelen biraz daha acıtıp gidiyor nasılsa. Tabaklarda kalan son kırıntılar gibiydi sana olan sevgim. Sen beni hep bıraktın, bense hep arkandan ağladım. Sevgi emekmiş, emek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş. Bazen kırdım, çoğu kez kırıldım ama ben hiç kimseyi kaybetmedim. Sadece zamanı gelince vazgeçmesini bildim. Sevgili arayıp da bulduğun birisi değil, hiç aklında yokken aşık olduğun birisidir. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Ne kadar güzel geçti bütün yaz. Geceler küçük bahçede, sen zambaklar kadar beyaz, bense yasak bir düşüncede. Dünya öküzün boynuzlarında dururmuş. Her kıpırdayışında deprem olurmuş. Oysa dünya halkların omzu üstünde durur, kıpırdasın da gör. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bizleri unutmayın inşallah. Saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyor.